Eneda hono eda ho sensu dia na unim se aha eye Sompa 106.5 FM Accra Ghana de Shimaima yamamu nyina chi ebranson se ye de Ghana today ebremo na Ghana today eye dwumadie bia efa oman Ghana ho ensem a edi ahim edi ade ncheche ewo Ghana ho no na yayi ni nyina edi apie na abi wani ewo ho Unua ba Akosua Aboagye Akosua nhyirame wa ha sanso na Apam Dadaa Adwoa nsuso no ensuso ewo ha se ya ene ye fiada na ye fiada idie na kire se bibia eye fine nyame ede yakọ ede ye twade ye ba be weekend dimte na ye the last day of the weekday na bibia ejina so kama ya fam Akosua nhyirade nyame ye hyira no wodome no a enye yie Onyame ka kire Abraham se de obehira no mehira no na de obedome no osi de obehira wo no mehira no enti de obedome wo no nso medome no yesu ye Abraham asefo efise gidi akwantu no an ye namu no enti ukira ya nyame ahira wo wodome ya nyame adome wo de wo wehima ye no eba wo awo so enti eti we ni problem adwin me fine ne edigye ene ye de bobra na we di ansa na Apam Dadaa bebe mu no se wo tie mi a mesrew ochina ya bra Sompa ha na ebe sha wo senwate ye nye wo kapre sesa wo ne wabusuanfo wo kunu oyere ne wo manyina momra ye office ha ye ni Unilever aka abomu a ye be sha wo sen o techrama so ne udodom da bia ba complain kire wo se aya na ne sen no apam de ewo ha no mo odi bi o mo frɛ no dodomsen no ben sen dodomsen oda bia o ka kire o se dodomsen ne ye ne ya no kre obabi kra ne simienu bi tu ye mai ache ebi o ho ya na jamiri kutu aye na afuna honho no ehwehwemu su kra che sa anya bia afi bia no se wutimi ko hospital ekwohwe wo sen once a year but e bi apamutu e wo be 50 years onko bi da wunsi ho da Sompa 106.5 FM Accra ni Unilever Ghana ka bom Pepsodent bra be hwe wo si free ni ensa ncha wade untu ahwe da bi now nanka wo dentist busa say apam edi enti na nkrofo nko dentist wo ni boarding busa say di enti na obi wo ane kaka eba no de enchine ginam no de enchine ginam no de enchine ginam obi wo ane sin wo say yero no de ayi anwe atwi so just one tis yesi we ma sen ye fita no eso na de etia na tie no kre enti bra ha echina bra ha anopa na wa ha okay from 10 a.m. na Unilever for Ashase. Sompa wo hwehwen a ye wo Watermelon Street. Okay. Ye ben Rising Sun School no ye ne yesa ben Dome Market. Sompa 106.5 FM Accra. Sa wo de wo bo, sa wo de Google Map ne ba na wabo e wo so be ba na wo de unim.
ucha achimota mo animu ha on say Apam ucha achimota mo animu o fa animu no a Kota kwan ba ko de di kan economy market opa memfa ho brewonim kakra baba beto Ecobank the second junction on your right Ecobank nchen ho no na eno de yengu so te say do me fa ho okay ho no a ye won finfin ho no a ho na Sompa 106.5 FM Accra ye wo enti echina ye memenda ochina memenda say wo de betena fie di konkonsa na wo sekaka di agina no agina mu no brana sa free dental screen ni free ewo ha sei eye Sompa fo aye de Sompa brewo no ye ne Unilever fo aka bom edi dwumade bi sa obuna na Unilever fo ahye omo ne nyina kama a professional dentist esiwo eti Apam wura mu a ye se hwe no mo di fidie papa enye kwak dentist o ana kwak doctor ye wo kwak dentist efe bia wona nam kwan wana nkrofo bia kyerɛkyerɛ dan ye mpa se so ma brane betie the professional dentist do pese o sie fita I see doctor nankasa o pese o sie fita ye wo doctors o munim de esese ye aye papa ense wo se no eso o pese o sie fita mi se wo be bleach wo se wo be po no wo be po wo se se de ebi mu po mo we de no wo timi po wo se na emu no se wanya a professional dentist amana anya amawo a o se ne be sei eti wo ba dog o ma hwehwe wo se no wo wia no matu abusa mo se dog me se no na nka me pese me ye ne fita me nya ne dan free consultation it's a professional dentist a eba Sompa 106.5 FM Accra nya asem ketwa 21st clinic for you invite mu nyina momra mo de anim se mo ye sciatica expert but mo nya dentist expert Munya dental expert. Omunim se mu yade ne nso mo nsasen yade. Sa eba sciatica de ya yenim se 21st clinic muti ntimai pa but munya dental specialist say de mo ya sciatica specialist no. Eti ye to nsa frɛ 21st clinic adwuma ye fo nyina se wo kyena mu nyina momra from 10 am no na yatena se. Na ye ma free dental screening. O baf sisi obusuafo nyina ka ho monko amemma fa wukunu fa wo yere fa wo ma wo fiefo wasorefo just an baptist for me invite mu nyina wo kyena momra ha okay na Unilever for hwemo omo ne omo professional dentist na eba na hwewa omo ya na omo sa chawade freebies aka ho na ya sa chaw pepsodent se fa kɔ na fa kɔtwetwe se na wo se no enya ho de nti akina ye be hwemo nyina amonim wo ha anopa no de na ye wo ha brantem nti ombe hwe wo sen yade ama wo sen aduro ya eti brantem na wo ma hwe first come the obedi kan ba na ye be hwe no ansa na ya be hwe because ye beto ato nti brantem first come first serve na be ye ne sa se de be ya bibia betimi akoyie nti Apam Dadaa se china be hwe wo se me hwe pa me hwe na wa hwe wo se krank mebo me hwe papa you are often kranza ba yi so ma dentist bibia wo oh yes because me say nye nkwanhia bi na ba na doctor hwe ya na nka me nse da nkɔhwe nti se ne ba me ma na asase ahwe afiri na se nkwanhia bi ba wudu na se fe wo se me hwe na ebi bubu yi nti na se wo mo hwe na wo mo ye ni nti ebi nso de tetare so abobɔ so a onyaye anka green ne brown na Greenwich Meridian line no ne de bi de da na se ase no bra na wo mo hwe ma Greenwich Meridian line den ke wo se obese edapo no ne de na da na se ase Sompa FM no sa so no o se uni obi kasa pa na nka wo kan asem na nanim sesa bra na so wo hwe wo se ai o hwe wo se yi ese otimisiri sere masiri but untimisiri asem yo sere pa na meso wa china bra o se ho ha obia wo tete maso dodom wo ba sesa wo mani nyina ka ho fa bu o mani na man keto ni nyina fa mo bra nkra no kwa de ese wo mu hia dentist more no kre o ba bi ni sini tutu ye ba mfie no ni bi mai fa na bra Sompa kura tutu ye fifi no afifiri style for 106.5 FM Accra ye ben domi market premises here ya Rising Sun school no ye ben no okay we do domi market wona buza so na Rising Sun school no ya awo kan dentia miensa no odu Sompa so Sompa do bra fa wo manyina fa wo kunu fa wo yere obusuafo maame wo papa mu nyina mombra na mo ye free wo benya biem na ache o no kre every said the month of March nti we no ye nje obese
card bia Debbie no answer with the waba. Okay. Yeah, a professional dentist special with Siamawa. Sompa 106.5 FM Accra in partnership with you win that ben ka ho da ben na abeka se me kotues ka kon na dentist no kwa consultation kra betimi atua la be di so as we ye dey ma free ka betua ye dey ma free brakwa Pepsodent free breben ko si breben chese all day. Okay. See I can all day I chese day ni na omo ha mu omo hwe mu ye omo nkoi. Okay. All day all round. Okay. Enti ye all day day abrantem sa ye hwe wontem all day omra na ye bie ye prono no na ya hyehye ne makama na wonso waba na wabetena se na aboa madwumadie no akoso kama enti Sompa 106.5 FM Accra free dental screening invitation any a day ma wo enti are you due for a dental checkup? Pepsodent in partnership with Sompa 106.5 FM Accra invite you to a free dental screening at our premises here. Venue near Sompa 106.5 FM, house number 21, Watermelon Street, Dome, Accra. 28th March, all day. And Opa could say, come and get your teeth checked by professional dentists. Receive expert advice. Okay. Receive expert advice and learn how to keep your smile healthy at no cost to you. I won't try. It's Apam. Branian check was similar. The to be your best a professional dentist nebe. You be a bema expert advice. It's not make us be a person pausing. I did work when I was in any concert with two. Obi was say me ko two. Number two for there be we we meant to. Ya be a friend can and now be betimi aye bia ma. Okay. O metimi atufo. Eti expert advice no cry here more. E bia wo ba ne se no. E ya wo se ko hye nkrofo ebrezi bi. Oh, eti bra no muntu se we hu hia. Yes. Me ku be say mre bi ka sanka me ko hye wo mo ayi a mo de hye wo mo si be ko me famous say. E de kire wo mo. E de kire wo mo si hu hia. Okay. E hu hia o sin tokro bi ani no kesi ni. O sin nyame arrange ne kama. Eti be je expert advice. Okay. E ma quack doctor, quack dentist bi a me tu. Ochina bra Sompa 106.5 FM Accra. Na yenche okwan so a ye fa so twitwi ese na kwan ye fa so a osin be ye kama eti e wo ma e be ma mo live update nso o radio no so enti ochina mo wadwuma ya pam ye be ma live update obi ba no wo kwa no wa be kan de e koso na echina no nso no se tie bia wo de obi for o ba no wadi kan opakra twamfo ni no to o ba pa now the after no nso aka ho before and after and also ye kama eti ochina na every 10 na ikono ye beba live report omo beba ni bi beba be kasa omo koye na di omo koye na or because omo mutie nya na nso maba ebi se wo be hu sampa so obi kura aba eti echa from 10 am enti dwomfo minu amu dwomfo do me market wo nyina mum nyina mumra kantamantu mu nyina mumra branian show so na me kan se wo kwa sika wo betua ansa na ahye wo no wan hwa wo kra wo home ebetinti achina bra na Sompa 106.5 FM ye ne Unilever Ghana Limited mo de Pepsodent be adwaso free dental screening no fa ho bishop se edi kan kasa Sompa munti ne bae ena adwuma panti ne bae se mo hwa se wo kaya bronya no because I dey mentante say ye kohwe osepa o say so ye de Sompa akra nde bi ye da bibi ye nkofo hwe na o masua ye de bi nye na mo yo mo de obi nye ne ye apam se wo kaya bronya no ya the money and one magic konkrofo fie but wo radio station bi o de ade akobi fie da wo we ne kwa gisa wo ba ho beje ye de ko mu fie ampa ye de bi kwa hafo echiman agomeda ye de sa agomeda so benya oti tema oti region ye bi ko ho ekodi nkrofo owo ha abosi ye bo uprum adade asema Sompa ye koto tu se ebi mu kra na o mo fre na ebi kra ye nifrafo ti ni fre ni who ka se o meji na do match o meji achede wo a o be da aba but ye de komo o mo ofie eti ye dwune nipa ho eti ye dwune wo hunti no ye nim se wo se no kaka na e ha o tokro bia bedam e ha o ba woni ska a wo de be kwakọ hwe ama dentist bi afia montie the dentist no abrew odi ane so obeba Sompa FM ye premises here ya na ye be show kama okra wo frɛ Sompa na wotie Sompa na wo ma hada sa kwanya na de bra na sa be ho seka ho na sa be show seka ho wow Apam Dadaa ye bra suntie da Pepsodent ase Unilever Ghana Pepsodent ase and sciatica commandant Hajia special local food endpoint homeopathy clinic and afenso dwumadia hodo kasa natural mineral water womo edimotintemai na enu achi no nso no
eye harvest praise dwumadi a eba so no wo nyina ka ho apam dada de obokrata be na eda wonim ma me as usual the chronicle de obokrata e de menema no pay me the new crusading garden so weekend de no ekuta me wo ha daily post wapost bi aba na anso ho daily guide or guide ya no pay Akosua de ne ka tun aba menso mikuta daily graphic do obokrata no ha government set to issue local bond aben hieska Dr. Keselato forcing entokwa ebe ha yo Iran ne America ni Israel entokwa Elizabeth Dadaa Adwoa Asare e de ababeto World Bank mofa work to unlock $75 million agri investment. Parliament passes legal education reform bill. Ni na e wa ha say na the Ghanaian Times and so President Mahama highlights key role of private sector in agri transformation. Government sets out plan for local development. And na 2 arrested over jewelry shop robbery. And also so ni na edem wa ha. Nti apam so mo na e hyaase na e fayeko. Mo anopay atiefo nyina emra Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra. Oba na waba abeche na fe unu ebi enya bi. Na mo wadwe nkyere hia pa oba nso amahonte memfa nkomo ayedie ewo pai so eho ebere beba mo wabo ewuram na do wadwe nkyere aba abeto so sabire ye no 101.1 Sompata kwa e live wo ho enti nso emu nyina wo mu tie wa hene gya no waso ne den na uduru nkransa 90.7 Sompa e live kwambo atan adwuma wura ene dom no nso wo mu de adwuma no e mate mamufu e wo kingdom no mu nyina e na 106.1 FM Sompata chiman ya fa ba bia delegate da obokrata anopay wode yewura kan kuntunkunku for atamfo ni aba beto akire na wakane nsa na ahyemsa no wode esina no na ni nyina no na wo kire se SMLD no na fe Ghana Revenue Authority scandal bi ya ni nyina OSP wo mo hwe ni mo se wo papa ikwadu krata no kire se enyade a wo ma hyeda abokwadu bi anase ye de krata bi akwa no se bekompo afei na wo mo ede ba bekro eno nso e kratafa etoso miensa e delegate da bokrata anum legal education reform bill wo ma pass e kratafa etoso nsia adopanya delegate da bokrata anu a o Akosua mo amfansie kura nipennum wo motina nanum wonse do menteme ho ase atweneti e wo nkwanta enura e hot bite kase e boso uti yewurawura mu a e ma ate se yewura tete yehoni na reinforcement team odi wo mo koe no ema emu bi kura na nka ehunta wo mo kokohuni wo mo a sabio yahye wone adehye no foton wo mo fie nso ohwe bi e wo ni so e wo Sompa TV ene Facebook wo nyina tie no FM no so delegate e twaba no pay eno ena posifo wo mo team no a wo mo nam nkwanta monten so ehunfoni wotwa ede aba betum ne private entrepreneur wodi tukwan no sabi engineers and planners ni ne adwuma enti ekobas wo sade ne private jet nom etututu akwan na sa engineers and planners kuro ya nso no ye ma wo mo contract wo man no mu a na akwakoye kokofu bobo aman no mu a na akwakoye kokofu bobo ase wonu animu a ye mpasew anopai daily guide obokrata ne wetwade ba ye boso bi eno no na Ibrahim Mahama enyama mpani nua no na mo ndi wosiri mantifi a oye visual artist a wo art no na asem na mekan anopai daily guide atwa na ba eno wo se nyese bia wo pempatasika bia o ana wo penipa bia ni madom na mom atentenene eno wo hwehwe anopai daily guide no na Akosua ka tu anopai wo de bae no me hu se doma na nka wo tworo na mom se ye doma me hu doma Okada Pragia Production 2026 na Akosua mpa wo de ato we de yakwa te se de dokota mpa no enti se Okada ne Pragia no ne nsunsanso bi emfoni o ne nyina ode ato a na obi bi se chele hawo o de ne te sen ebi na ne yaba na gie ana ebi nso yaba na gie ne nsa anopai delegate da obokrata de so no a wode ababi enono na Zimbabwe adehye be se edunu na omo chese ye dodo wo mo de won kokoshe Russia sra domu o ye beboa ma wonya
soja akọ ewo Russia wakatua bebre adada wo mo nipa du numati nanan mo wonse do anopai eno nso ewo ha ya ye boso ede ama yetiefo a wo muti afidi kasie Iran sade wo mo naval commander nso wo mo attack no a Israel fo ebo ho amane Aleriza Tangsiri anopai ne mfuni ewo ha eno nso ho nsem na anopai daily guide da obokrata wode aba yeboso ede ama yetiefo na daily guide ba ye de ma memfa guide no ba konso nka ho eno new crusading guide weekend de no anopai wode ebia betoa ba bia nka yebo date no ye tworo ye tworo bibia wo hobra wo tworo krata no wode ni shika sowa boblilo ana abubakar ne say otosumi no na yeso wa swear allegiance to Agbawe playing family no ewo la enti wo nu gade a menya boss ya wa hu ne nkampesa mekan nanso me minu bu no enti eho asem na no pay new weekend crusading guide the bokrata watwade aba na asante mai koka ene kasai wose sa Akomada University wo ka kire mampani se operationalize na nema entumi enkoyi afi wasaso de abetoa yewura Vincent Kosefo anopai sompa nana kojeje se ekoba sempremo kase ebo no ye de somo wose emmabulu sabanya penso wonyere mu ho na anopai enonso ewo ha na bogoso mines no Pristia my daily ena wo mo akiro krata mpanimfo wo hode akwa mampani se lease no ensembisa binum wom enti mampani won sore na afi won hye na ahwe ni wa no na won hwe mu ehonsam nso anopai edaha car power ship recent decision to shut down said o muka asanka won bedum no we wode Osman Khan de na aba eno ene wo ha car power de no emfoni no ene da hai 400 million debt ena eyeka eda ho ya new weekend crusading guide e boss wa mane se eno no mperimfo ye se kaninti ahwe a wo mbetum nanso wo masesa wo no madwene die ntia no anopai eno nso wo ha mampani Donald Trump America mampani wo Iran to kwaya ho nyame de chen ya ahwe wo ne Xi Jinping China penny no ebehia kwampa wo mbefa so a menteme ho ase no ano betimi adwo kama say Iran fo so ya ye ntokatwanye said yes a wo munya ma bibia nka no wo mo so atwentanko anopai ehonsem new weekend crusading guide wono so atwa ede aba ye boso ede ama atiefo a wo mutie ye fidikasi apamunim say the senior national team the Black Stars omuni Austria ebebo match na we share the back page of the Daily Graphic. Black Stars captain Jordan Ayew vying with Elisha Owusu for the ball during the team's training yesterday. Na waha tian wishim omo all the best. Na eyahoboaboa for the World Cup no. Enti no ebema omo strength. Say o mai bi yesa obi ebo na mo say and now be players adu omo be kono omo be yi omo free. Yes. A strategy. No correct. A strategy nti Otu Ado our ye Black Stars coach ye share the BCA they are found in Austria this afternoon. E be koso of Vienna. E kwa be say be a prebi enu so de ehia pa de ba ko a ye hwe de ne ne dia ne ya bowato e true pa nti says a pre-World Cup friendly matches no mo ya hwe yi obi timi pra no antimi anko e very dangerous so e risky papa nti say na mo hwe ahwe yi no na wo mo nso nkrofo na wo hwe wo ho eden no mo bo mo na nti mo bo mo aposo mo wiki o mo nkra yi Austria for no na wo mpese obi be wa bro ba ko yi obi abro oh no o mbeze obi ba ye wa bro ba pese ko ye obi abro ya professor dinti eti okay eti sansam ne da ho na se wo hwe Daily Graphic ani mu hanso Elizabeth Nyado ado de aba se
aban a signal say the friend domestic bond market na Apam was say baby na sa aban be bobosia bondholders bondholders na dadafo ni abre no eyi omo akoma nto omo yem no say beto ahwa na ebeto bond ndo mbetim ndo omo sasa akoka na eba na sa anhwe age say omo fa bo kese party say me under it new treasury bond program just say this time around no as I said bondholders obi abekwa kotobi no ma binding committee ne ho with the contract finance bo ase say was that bi o meka se minister owo new I minister nti esa ban e de hye apam ni mu no kre say that kra me ho kire me say de metua interest aka ho no kre because untimi mo obi me bondholder me to aban wo me bo obosia na obo obosia we oduru mra bi ase na me ho kire me etimi ntua wo de aye de awie de obedi a wadi awie no it is 1% the new bond treasury bond program no ekoyi a adada fo no so de na akam no munti obi ade ma no na say apam sa aban amfa nhyem say da chimintimi nsesa madwene memento okay that mean to me make us a hear me it interest me to me mento ye mento ani ka me mo boade an na me mfa nkodidwa because wo aban me ni udidwa that bia wutimi sesa wadwene ebi na to wo mo a obi ni sika ye papa bi ofiri me ho adwindi ne ku no sika wode ato ne pension ye se an ye ntua interest bia anasa interest ni ye chem 5 years time until who the tromponchi yen wo sika ni nyina ahye ebo nkrofo fomu no kre sa haircut no it is advance or enter into the domestic bond business ni mu dia any say assurance biba said that chi bi ho kire wo said because obi anim say apam obetimi abo individual bi wanza ba ko no wo kan ho asempa ntimi hwe a wo hu ntokure wo apam unim say obo ankrankra bi busia unim say the probability say ontua ye high unua bi betimi abaji hoska ontua but obi anim say aban bo busia dia uye safe sakura ebetua ukoto treasury bill uye safe no kre because aban no abo ne busia enti sa haircut na buy no che say e ma the confidence ankrofo wo mu no o e cheko from kra because any see any that so nyina asa be ankrankra private business can collapse bia anye bia wudwana kobo abonsu asa hode a private business can collapse but aban there enti sa aban so oba ye twen no na emom no so my assurance say o menya hotoso sa GPCC declares support for President Mohammed's stance on LGBTQ+. Asem wenti da be pan ye bewie na pam ye de betu echi. Asemo. Da ben. Oh, da ben. Oh. Emmanuel Boni, Ghana Pentecostal and Charismatic Council. Almost supported His Excellency John Dramani Mahama. The jina ya was one of the LGBTQ issue no one peso. But apamwe omo mayem putu honkomodie kura for baby achadodo. How long na ye be ma LGBT asema so bo man no kura no nke ye honkom na monim say the more kura ye ka no the more na e promote sadie they should get it out of the way. Parliament should get it out of the way. This must not be an issue as I said that ye tena ho ka chahona ma memfanya mali enokre pa sa LGBTQ+ asema no esese apamibo esese ye getting out of the way ye ka ho asem ne ye tochene enya issue a esese ye ba because the more cry ye ka ho asem no the more no na ye promote wo mo the more no na ye elevate wo mo the more no ene ye hye wo mafro mu ma why must this thing the BIA issue up to ne ye nya ho asem enti ye be se parliament say omo emfa ayi agency bi nto so yen getting out of any issue as say you dragging money check any kwan say you mad the ubokrata sa no pa say bia Sompa 106.5 FM akra sorry say the ubokrata would do abedwa so ye reviewer na ye ba be hu LGBTQ asem for what omo ye ehemfo ese so omo asem da bia national issues enkrofo pe toilet enkrofo pensuo enkrofo pe kwan ayi
no best syndrome yebesi no kwan a doctors and nurses for so mu here logistics and nurses for this wo mu issues a critical issues youth unemployment e da ho na yete sa LGBTQ asem we ho ene ne amaso oh no please na parliament oh please parliament please get rid of it yen nyina ya gye atum say yempe mampanyina so wompe monto chese mon get what needs to be done no yen nye ntem yemfa nkoto mampanyina ni mo fa ne kokromoti ntem so yen tonchire baby kra we are done Senegal for ayo yen tonchire baby kra why must this issue be on the table for more than 5 years yes guso asa discuss way no we waste time and energy and resources on this one na wo mo so no na mampani koka say repatriation or more trutia no yen getting out of the way cry said ye be ya enkoba say ene ni amaso ene ye be reading ni baby adru bia no and ma shebegya phone for as I said te said de ade bitimi ba na omu nyina aka bom na o ma pre na o ma ye na o ma wie ne ntam omunya ne sa omu fa LGBTQ wasemi omu fa ntoso sa se o ade we na se drag because na wo na ababu sa mami na LGBT de ya ya can news ai nie television so nie radio nie online just this issue ya drag sa parliament omu research yeah eti parliament no enche na abai because mampanyina say bo se nya bedru nanimu ade kra nche so obesan ekire wo asem ya de bekokota ne wan kase wasam jejeje yen getting out of the way in here some national prominence ni bebre we don't have to put too much light on it as I said on mine no your issues are who here I say e ka ho asem let's get this out of the way so that the nation can move forward and you can see a wasted time cry on this thing Ghana Pentecostal and Charismatic Council for or more declare so many mampanyi ya adwene say the stance na what take so no de enya ba nanimu ade kra enche so no o mo ne ya adwene say yenye na mfiri onya de o my Ghana so ye beso so sade ne so no ye say ye o man ne de ye say ye mpe enti emfa ho ne adniemre bi e be hwere ye emfa ho ne aman bi o mo betan ye emfa ho ne loan bi a yenya biem o man no eye se wo be choose o conviction over your comfort. It's important that you choose your conviction over your comfort. If it says what two conviction touching it enam sikanti what two conviction touching enam de obedie what two conviction touching it adia eno na ma wo ye nipa e ma wo sombo ma wo ye dunia bi a wo gidi wo touching all because of something that is passing, something that is fleeting na emoye too cheap into your mind no yensi kete say yesi yempe de bebe bi amra yeme de bebe bi amra so what bank phone so my bosia IMF phone no say ya wi America phone whatever de bebe bi amra it's better for you to choose your conviction you better say wuji bibidi we are honest person ye ku wa yenku ntisa Steven okay chese de betu bi anto nipa ese wutimi ye komebedo kura komene okay ese we get it to a point say no I'm not going to compromise no matter what and this had the any say obi disika bi be chan wa na mu peden you fall for it na akwakofo how banti eno ne daily graphic da ha Ghana Pentecostal phone so kayen omodi abeto apam to asomai mo mame anopay daily post so post bi aba na mampani ena nimfoni de akiri wose sade okoka na wo UN General Assembly kwan a wo fa so fa ye na nanom no mum ede wo mu a wo mutirimu abobew na wo betimi ahyehya me ye firi asase so akonya me nchen direct safo ni nyina nimu de ene wo mu de aye wo mu de ewie abeka kire se ai ena wo mu de ba be ya de ni nyina echi no de se wo mu de dayase ana sempo wo mu de pataye no wo mu nyo mampani koka wo ho a America, Israel, Australia, woman say there be let the bag one be bag on nyame de or the China you the feet enti the AC ni nyina atwam ne aka and the ebo ho ban it is abri abra bone wo say me ni ebre ho na ye pem koyenim enye ne aba besena ko nanso ni nyina mampani say asama e kan kire bibiman enti bibiman mo men kan homom ne enya ba ko anopai eda na apam sa reparation ade yi yeni kan mo omampanyi dada na Dadaa Adwoa ono ne hyase na wo hyase no
mem say sabre no nipa bi te say Professor Jampo omo keka ho asem say wo ye panyin na ko yi nkrofo ama so wo ni hwe ka reparation ho asem na akoka yenye ke usapa me say asem o ade bi wo ho a wo kan no ye careful wa hweye wo we ofo nsa no wa hwe de wo kan no ye careful saade na obebu nanim tie na bedru mebi na obi pepo ni monyam na no me kan no wa ha say Ukraine Russian war NDC force enya hwe say Iran no obi ase hwe na ma meka Iran ne amre atabi enya issue say dem can say because by you thought to say be our time or there something like that may not happen. They should learn amonyofo wo munya hwe yie SIM card registration Sam George we won't go stubborn academy we won't register and record near year pie we won't register stubborn academy ya be some o postpone due date no and na wona so by SIM registration you apam de ugo no enu na wucha ma men chance na ye ni yef na fama apam nim ye kasa ya nya hwe se be ya daachi bi san asem no emewowo no kre efi say eniema the tables contain adene betimi adane afa adane a na afa no ase wa ba be shim na wonhu ne wonya wo ho by that time onim say reparation asemi o mampanyi dada His Excellency Dadaa Adwoa Akosua and the United Nations okoma so e kan ya ban dada no saa bre no wo mo no mo opposition no mo sorry yo now call UN meeting including Professor Jampo woni bibia aka it's on record Kotna TV so ai wo ya na mo amoko Ghana for pensuo Ghana for pekanea Ghana for pewe I will say reparation and how call United ya yempani for muni hweka omo just omo kasad basa but who say it was a good thing it is His Excellency John Dramani Mahama wo maso a wo de koye sheba bia kwa kodru but somebody started but as a rubbish no ene etuguye eti na omo ka sa asem no ababe watia wo yenya hweyi eno eye number 1 sanso na sim registration you say Minister of Communications say baba ye sim registration for when the etoso 9 because ye shall say 2010 ye bi and 2014 ye bi and 2022 so ye bi and ye baba be ye bi sabre no e top up one sabre no ya ankase minister ya oh stubborn academy no correct ye nya china ye be mo postpone the date ni sa and no mo making mockery na onim se daachi bi obaba baba ye abaye de bot achi no sa ye nya hwe yi o sa na Russian Ukraine war na Russian Ukraine war untimi nso awo ne ma wo se wo ka kire nye afedi ekwa wi ase no Iran ne America ne ena nkofo se memeka eno de memfa wo na sem kura mem edi enti na mo se mo mfa chine ma mo so sa edi enti but se so mo boso because e be affect ye because now you am penny for the crata babo ntisi ehwe animu se fa ngo bo be kosoro because of the happen e wo Middle East no but sabre na nya wo na awa bam etu de wonim se wo political point de bia me ka wo ha say ye wo niam bi wo ha wo de ye politics a e be bua ka wo sim eti say no e ba san so say social media you see the internet does not forget and over to a few moments later yeah eti dia waguo no eno na etu say sansa ma me bobo si nyina ba ye no na koko de mayo zasa on say o makofa mampanyi dada na do video dada o call United Nations o ma bebo honorable Sam George de o ma baba bebo o ma sanso abo Dr. Jampo Professor Jampo de o ma bebo professor nso de o ma bobo eye Kwesi Pratt Junior o ma bobo ne de obi akonachi for the yesterday internet na forget it eti yenye very careful say bibi ye me point ne say bibi ya say ye wa ban na ye yo enye wa ban na ye yo kamfo de anya no na nye say obi spearhead bibi na nya ye nyine nka say we de nye but eya ye nka say ye magana fo hu say because e bi e bedroom mre bi no na sa de no nya bi anka wo pe no kre eso na akwa wo sim eti say no asem o say da paso a Ghana fo nyina edi hu nkomo a eda ho no say video si eba a few moments later
Oh yes. Wow. A few moments later there. Sompa. Said yes, you won't go for a few moments later. Oh, you crow her. Your man of one, I hope say they will learn. No, correct. And they MPP for more opposition. MPP for more oppositions. They should be very careful. Some of the utterances will make it because it will come against you. Say Niaman in Koya, so Kai His Excellency Vice President Dr. Mahmoud Baumia. So Kaya. Aye. The fundamentals, no. A best pozu. No correct. The fundamentals, no. Afampa baya. And Niaman expose you. But we are who she is one. You're very careful. Yen canokre. At the end, the woman say yen canokre. Okay. And found only who the award bem will say yen this your MPP or be na ya come for. Or yet the end because bedroom rebi now hear the same grace. One of this grace in the Apam Dadaa Adwoa Asare yemeti from them. Mama, no. A few moments later. A few moments later, Mama Lodina Mahama, Nana and Poma Sikabodum ni Batampana, Nimfuni War Daily Post. And they say, Nikuno can some no General Assembly National, but Tampa one Tanasio. I'm fine a person and share na motuum. I'm prepared near chair and her camera. Nemum, one also meeting. Na some meeting no. Na American man penny Melania Trump. Ne digital protection summit nase. Na one also kokasai. No watch say and nema be more. I toda ye di ye and quedan kumani ye dia 2 years in apanosono. One more hwan koda ye die ene wo modache ene nso anopei ne daily post oposu ye bi no chronicles ya yankan episode for nwoma no etire yenum na nkenkan so dumi ensa na de ewachire ni his gold fields for at the $500 million ewura bogoso Pristia gold mines num na ayere so ano wo ma hwe ni mu semfinhie du ye die ni mu die ebebere sanwo ama wo mate na emfaso no so my Ghana enya biadi anopei ewo ha don kuma no gusu ka se wo mani nye kwan a mampani faso no wode ne nua Ibrahim Mahama ne jata jet no edi nanwie musa anopei chronicles so amfansi waboso ana wode dan bia ba beto ase ha was police hospitals 70-bed ward will be ready this year COP nyako ana kasa asemi se wo mo hospital ho with 70-bed capacity ward wo munya nwie de ne nso afi choko ebe ye adwuma eno nso ho asem na eda hayi na wo hwe eno nso yi wo se razor-eyed police track narcotic drugs abandoned in Adakulu jungle and pay pepacho per the chronicle na sa track na obe se wo mo kwachi ye na wo mo su se nubone na wo mo na wie aka nwure mu no eno ho asam nso no anopei chronicle one fancy ya wetwa ede aba ayeboso ede ama yetiefo na yese ensase e won potem ho no amanfo bi di ni fomfa enti kane municipal chief executive Fisher Samuel Kwabi ena yakasai na anopei wabo ho amane ewo chronicle da bokrata mu na yeboso ede ama yetiefo wo mo a eya pomode hwehwemufo yede netu kurokuma mu a na wabo ni tu apata wonko na wanwenwene ewo headquarters no mo na eho ade no odefo oja mansan bo ahenkoko ya wotoso mienu wona yesu nyama hene na nakasa se saafo no ya ye beposu ede wakokurokuma bim wo moto ye your health are concerned de owokurokuma mu ho apomuden ene odadwene na nso so wonko ene saafo no ye ti wo mo so atua anopei na na aboso ye no nso ye de ema yetiefo afi posi sadom de yewura tete yehone tie wo mo gu mu a wo mo wura kuma se santemantemu enu akase ebo so te se ye bobo so kirewo wo mo chese operation wo ma hyase na wo mo start ye wo ma chi nipa 19 enu nso honsem anopei ewo the chronicle the bokrata mu na sade oka se efiso for nwoma yenkenkan no 5:13 but everything exposed by the light becomes visible until Sompa the light no bibia ehwinta ewo
entertainment mu no kanea beto so na obi ehunu bi na yehunu aponom ne esani sane ewo mu enti nyame de kyen a eboso mi de to so da duasa ebo wa kwan mu nyame Adwoa Adwoa na best social entertainment show no unveil Adwoa 1 p.m. to 3 p.m. with Abna Ruthie Sompa Delight. Niyama ebema ye entertainment industry no ebe move from strength to strength. When him say creative industry na hu hia pa enti ehun komodie die hia issues eba beboa national development no nyame Adwoa Adwoa na ye unveil Sompa Delight. Adwoa Krona no pa na Sompa Rhapsody with Reverend Professor Joseph Osafodu, our clinical psychologist, director and so aging center. The prophecy in the first week no be ya adwene no ho adwuma. Okay. Obeya adwene mindset. Ye kasa mindset because nipa bia wo di obi aya ahwa adwene wo ni tirim. Eti apa wo nim se meti we obi acting in a way a me hu eti emma me ha me ho. Sompa. Okay. Se wo hu action bi e wo obi ho a. Enya afa na abe ha wo ho. No correct. Because se hu se the adwene sa adwene we wo tirim dia level na wo no so. Enti me ha wo stop low. E wo side pa no ho. Sa. The way obi be see acting no correct. Ade bi ade ketwe bi na gigigigigi. Da bi. Anasa yi bia na no odi atem. Da bi. Obi act o say the nipa ne be see acting no. E ma who the kind of mindset e woni trim. Eti who nipa ne mindset ayen ha ye ho say afa na say nipa na kopim say na adwene be sesa no. Wan sha wo kra wo ka no kroche no obetan. No correct. Kopim say na adwene be sesa no. Wo a wo ka no kroche no obetan. E dey confront to the issues. Woman ani ba na ho so say hey. Ne nsem no wo mpene mani. Enti obo say wo ho ase ompewasem pa ompewasem nyina ne say wo expose no we obey obo say obema enkomo no kura asesa ampa obo say nsemfo no o che say we dey say ntwaye no kura enti eya na sometimes no ni kwan say eya steady nipa mindset enti next week or the mindset na be chance wow eya hu adwene e wo nipa trim obi wa ha men kɔ kra and mahwa jana akopim so ono abenyini I reach to that point obi say oh no you don't have to act that way enye mature way Paul say me ya kwada na me ya nkwada asem ba me nyini ye no I have put away childish thing eti e kaso obi anyini enye age eya adwene the maturity of the mind wasesa na adwene wo niema bi ho awanya adwene mu mfofoye eti na we read Romans chapter 12 verse 2 no I will say don't be conformed to this world but be renewed be transformed by the renewing of your nya adwene mu mfofoye because ansa na abefa Yesu Kristo no say wa wurade na waje nkwa na wa adwene bi wo tirim woni mu no ma bi tena sa enti sesa eti adwene bi wo tirim say be ma de won pa oba chew no sesa sa adwene wo tirim say be ma de won pa oba chew no sesa sa adwene bi wo tirim say be ma de won moa na yiri wo fie no sesa be adwene bi wo tirim say oba wunya ska e ya wonko awodea but wunya hia dia e wukunu dia no sesa sa adwene no adwene mu mfofoye tize nipa ne sesa na adwene a adwene bi wo wutirim sese wo bi nya nhira na kyese wo wunya nhira ne bi ne sesa e se wo bi nhira nkyese wo nhira ma ye beja bi mo jaika eni bre no e ya adwene e ya wo se wunua no di wayi e nya bi nkyese wo a wo ye bi ne wunya obi nya bi no se ai we di enye kwa wafrem jaika wunya adwene mu mfofoye na ato di aba e se ade a wo resent no wuntimi nya no correct but you attract ade a wo ana bibia you attracted ade bi ye wo fa unya okay o kamfo yes when you ana e bring you the same grace but o resent wo hia de ntia wo hia na ka ho no say wo hu asikafo no mo ye wahi obi osika sin wa na ho ye obi hu ofesin wa na ye wo ya obi dress na ho ye fa na hawo eti no wa hu siesie wo nya bi da because wo ka kire nyankopon say any wo demons say wo mu nyina se sa de no wo mpeti me yemfa bi mrew but the moment I was da obenya atade papa mpaboa e kama kura no waso ntia mana ai
because obi nya bia na e house obi anya but we apam o top PDF wo hey that means ampa da ko wan say de hye apam no so hye bi ba hu ye na de ne hye na e wo ya oboa efe etu be kamfo no kwanti we say Anna in you awo Anna there you attract what you Anna. Oh okay. In the Bible says Anna thy father and mother na won kwa na wa I know nya ayi where it shall be well with you. Eti apam ya matie for mrem 0260196064 and 0260196065 0260196064 and 0260196065. Hello. I would I didn't know with them. Madam Diana and Chairman on a place. Ya Josepa. I don't know, brother, we don't go on by all. I near the boss wa. You want no more Juma? Yeah, Juma does it. Maybe I Jenny Machina, Brasom Pana and Shaw Sima wo free. Echna. You ever I abra, oh, Baffa, we don't know many now, or Bush your phone now, Unianumina bra. I never bra, you were a professional dentist. Eh, one better was cinema. Auntie Echina bra, free, would you? We are who is on message or Pepsodent. You, Matty. It's a chat from 10 a.m. No, by Jenny Momaminti. You, the medical one with Jumano. Naman Sama Konya, and I'm incoming national chairman. You can come with. And a brand of Mura, on your Muvro, Apanga, one. Once you were for necessary for Ganaza, also Abante was short man moving to holding and anything. That I don't know because I maybe want to move here. That anything one ends when any. We don't want to be in a I'm taxes, Lord, or you for Canada. You, the American manager. Now, President, they can say, and some of Coca, one on your Jabia, or maybe be the more patent training. Patent training, Tina, or call Koya Sabian. And if you don't in your Bia, you can be 1 year now. Our Bagas are training Tina, me buy into you, whether Mamma more. What do you say? No, I don't compensate here because the point of where they are part mama and what you have bought mama and what you what you are here. You go to your mother's aqua and you go your woman here. I'm on Kalanka and get your woman in prayer. And you go on my high and you look at the young woman chum. What you are here. And you are here, baby, big room one more. Oh, my baby, be your mind. You can't a moment for ma and very for baby. One for my lama. And I just school down and I be here. Ghana, a important everywhere in the Penano. One for my and the one that and train one demand be through. And no crepa say at least or mobile and one by fire and quantity go to near no mobile no baby be cramaya. I know Omudim Pum to buy no mum the essence here. This kind of be my manual phone. Piano Monfesca Mobia. Hello. Auntie Akosua Mache. Ya eja, minia ben mesiani. Auntie Akosua Midi. Me boy tin call her for 1437. Kwaku 1037 kwaku mamintie we. You Auntie Akosua try baba. China momra. Moma he sompa. Momra na Unilever for be he mo sifri omu ya na o ma che mo Pepsodent ni bi. Auntie Akosua. Yes. And futu ultimate buy ba ko ka mi simpa say ahoya wonu e kwana ne ma. Na eya Auntie Akosua anope wo futu ne ba kwam dia to mi simpa no. Na mi nshira obeble. Ade bia wo obi ho a wonya bia wo pe no ma woni nyima no e be ma wo nso wonya bi. Se wo so obi wo bibi na wonya bi na wo pa ma woni nyima no e be ma eno cry empaibo eno e kire nyame se se de ade ye wo feidie ma me mra wo bi but se wo hu ye no na e hawo wo tete wo ho wo pese e boni pa no a wo nso wonya bi da. No cry Auntie Akosua the entire debia no mitie wa no pa sana makwa me bi se wo futu no na debia no ka bia e leading mama de kwajuma amen na Auntie Akosua ma mintia MTP Benso Dr. Baomia Dira Dr. Henry Kwabla Kokufu na nabi umuni na mintia odi Auntie Akosua na min kase asofo ni bi no me ye di asofo no bi ho yawo e be pleasure mama Auntie Akosua up to now against no be pleasure o me hu ba di o gina ho. It is a so for no be the cat or Mutafre, the Mahamed, Tiawan, Yawan, Yabuta, so for no more catalyst, the Mamma or Mutana, you are there. The one thing that me, Ghana president, Mitzlaha,
what in my car and not so for almost time a year and I said day. It's a memoir president, one on young woman, my if it's a buy a memoir to the car or my coil, 17 billion guaranteed is not able to with my forecast. Not your can say, I may mention I buy a woman more up to now, Jacoja. Put a quick with them, my answer. Only Coco says, Cocalia. Coco Paget to get to say, Chicano, Chicano, Caswa, Yamati and Bakuto, Yabuta, Banata, away. Away, none of it, Coco, Omoko, with them, my answer, Omonia campaign, Momano, Omonia campaign for hospital. Now, but watch a Coco, Yada. Did you get up and say, what you have been, one none of them, no one yet for the Pansu Ghana, for anyone in the bush are putting it to Abamo, we have to Abama, Ghana, Nagana Fakum, and the Kujaman. Medasipanya Menson Kaho, 0260196064 and 0260196065. Chinamunina Momra, Sompa 106.5 FM Accra, Yawo Dome, Watermelon Street, Yaben Dome Market, and Answer Rising Sun School. No, Yanu Unilever Ghana Limited, a cabo, mode professional dentist, Eba. Ya shall see free, wun't ya capre, wun't ya dama. Ye ani achicho Pepsodent ni binti achina fa woyere ukunu oma efiefo nyina mombra na yenhwe mo free ye wie so betu fo simu hawo wotechema so mbekere de obe hello ye jira mu kura da ai me kwa makura nka mempene kura eba joba minti o sakodia ye dikai ma tia ona mentia Sompa adwumayɛfoɔ ne adiefoɔ nyinaa na mame papa nya kɛse nkyɛ me papa bɔte agyafoɔ ansa ɔno bɛɛbɛ atama Dr. Mahmoud Baumia ɛna Safia Muhammad Jasikodia ɛna Abanga Akosua kasa papa mamani agye papa wɔtumanya bold not nokorɛ waka ɛsɛ trɔfo sei ne yia mo ɔma we mu ɛsɛ ɔbɔ a sɛbi ɔmode ɔmɔ ɛnam na ɔka ne slow ɔwo sɛ slave day a woka mo asɛm sɛ ɔmampani yɛsɛ wakeka no UN Assembly a yɛ nyinaa yɛ bɔgye so sɛ wayɛ ade no ɛyɛ nokorɛ ɛnso no ɛwɔ ɛpiridie bi bɔ a Nana Adodaa Adwoa Excellency Nana baabi a wo bia mekyia wo menim sɛ wodi one among ama saa Professor Jampo ya ene yama no post wo ɛfɛ support or sɛrifa ne nyinaa no ɔde propose wo akeka nsɛm ne nyinaa no waka no sɛ asɛm a dɛm tirim na maame yankan papa yi Sompa Dadaa Adwoa so ɔkɔ otu kwan ɔkɔgye na asabra odi fika wɔkeka ɛnɛ saa sɛbi ɛna ɔmampani maama ɛnso a ɛnɛ yɛ kɔ na basue bɔyi wɔmani sɛ asɛdeɛ ɔno baayɛ na wɔtu hɔ anamɔ ɛso na no n'ani ka tu hɔ anamɔ ɛno kyerɛ sɛ woyɛ payi ne sɛ nokorɛ ka ɛyɛ bia nokorɛ no bɛfa bɛyɛ dɛ abɛbɛgɛsi o ebi ne Professor Jampo ɛne Sir John ɛne mpanyinfoɔ bi a ɛwɔ ɔman mu a sɛ wo deɛ aba no ɔwɔ so no nyɛ wabɛn a na ɔyɛ biribi a na wɔgɛsi no ɛbɛkɔbɛkɔbɛ no asa bɛyɛ o nti yɛbɛsɛ yɛ mpanimfoɔ no NPP NDC mo bi yɛnya saa deɛ ɔman bi yɛkyekyere no yɛkyekyere na ɛyɛ a ɛyɛ yɛyɛ adeɛ a hwɛ medeɛ bi twɛ to ɔno de free education yɛ bɛyi NDC foɔ yɛa yɛwo demonstration kyɛnkyerɛnkyɛ sɛ ɛnyɛ yie awi asɛ dɔɔso na Ghana ka the same thing na frɛ ɔman no yɛkyerɛ yɛ nyinaa yɛkyekyere ne mmom mɛkyerɛ ɔmampanim ama sɛ galamsey no sɛe ɔman no nsuo ne asase odu wana mo ane Mate medasi pi sɛ wode odi aba FIFA 0260196064 and 0260196065 aha ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra. Hello Oba Anyima Akosua Aboagye where well near Bema Nana Aboagye Esuboy Ayensua no constituency did kind Maminchia income national chairman you were honorable watch Ejakon sent to the Punya the party no eduno the Upia or the Kabum and a periphery at the back we tinha kind of creating no the party and a party who Benyam because the party many about and the one who's entry party no
Ocean Atari Crampona, and for any energy, I want to be now the first Ocean Piataria. What we choose to feel Jikoto when you be, but in Nadia, the airport, Ghana Fakuma, if they deal with honorable Bajidapum, Ebenezer Chamaya, a part of the and you can be Magana Funia, a part of any person, Robert Kang, 20 to 30 election. And I mean, I have name for talent, we were a complex as a candidate, but I was saying, Boston would be more than Ghana, and then I. Minyaba, and the crack and I ain't cut our Ghana. The MPP and the NDC at the tip of my Ghana. I'm a nephew, I've been who I've been Munas or Yard the Pakurana, the open set again at the park. MPP and NDC, Ubrini near Compoyaka, and this is Omoyaka because of MPP and NDC. It is said Shomaya or man at the bomb. Because I was in the mind, same year. Get it for Kaya on the Koya for the Awa, Ben, nothing, may also the same thing there. Not to use one war, my Ghana. Go Ghana cat, you don't say Ghana cat, some cat. You have some dodging name for the Ondomia Stubborn Academy, Ondomia almost said in China. Someone by social media, American wasn't, and now the year now, not also very steady. And somebody recorded a cow. Ruana. Yet, war so say nearly a and the other your mamma activity, and they are sort of throw your one about our cat and summer every year, man. A year, any or time, any hour, yet, then it's your man, and no that the net and country be a Juma, but you bought Bema, also named for the party near Juma, and then more on what you know, turn and to be able to Ghana Harum, because you set and clank a show good part, and they have warm say, who you party don't pass. You're not going to make me, and you're going to go on and put a getting Ghana. So we'll be so big, you may. I think the Baba, and you're a party, was about to make good, you must, and it can be. Mate, and the end is very far when it can say more. Medasi. Mate, Otama Nason 0260 1960640 0260 1960665. Hello. Meju so mini abed meshiani. Oh, Otu. And Nadia, what in your bowroom? And then my bowroom. Ah, and a pressure from Gaka. Dear, Otu, so Echina Yabrahana. Minim said you and I are fire no men in Abra, and I am shamosin for free. We are not pepsodent for Achaman, a dear. Why? I need Unilever for a carbon. Say a woman will be a with me con dentist, but in the board in Tibe Brain Timinko. Eti at the Oma Basompa FM, hey, no Mabeshamoseno free into be Amra. You market your pampa. Yeah, that's it. Oh, to my much some fun market your pampa. Yeah, that's it. Oh, sounds and Chenko, Mamma, Amen. Amen. Mammy, you want to pay? Mammy, trust them, they will be you, Mr. The ministry to say F1 and Commission of my gun. Mammy, I may have refu. As so, Maya in 22 young politicians here, mine. And now, you can't before any politicians, they and Trump and the Asian Mabu. Now, you have to be someone who says, and consider pain, and you didn't try consider pain. The Bugal, I'm saying one near didn't try. Can you have your bam? No, you did Papa Mayor at the Papa, I beg more minor, number them try. I can say M1. It's the consider pain. And on my way, you didn't crack. I bet to see Chimana Ebana. Because, you always see idea, you knew, you're quiet. And Kakranka, and Chilman Ebane, and Palana Eco School, it's the end of this show. Because the Susano, Yamfa and Tona to but at the end of the year, you been and because of Phone 20, you have been thrown at the key and Kalaeba. Let's say I can diplomatic politicians. But the Aya could be a year. You papa, you won't say papa. You move on here, you won't say money. To be up here, not be a sumboa. You won't say, maybe a sumbo. Call us me, I am for you. Near starting young can somewhere at the more mine officer. Now, you may say, shall I say, Moto, what is a Chimoto? What do you say? What a Chimoto anyhow?
na car bomb no move because of no cry any my mind obi ntimi nka watam and the other boys e mabuno adachi wo mumu omu prepare say eti enkoti da ben any of the politics ever say o man is na aboku na yefia o no da no mo the politics e say o kro na anke yefia politics ne ya ana le say Ghana 24 yempa na nsipom na ya yebia yenka so yenka si wa yebia wa so da bia ya kodino da bia ya ti ntona kodino ye nani ye emre yechi nye hu so kwanya e de o man ne paso no enye okwan papa tabi ni atso a obe pointi ni nuanom uni atso a bibi e be koso o man nim bia eye nko adea emwa yen yesu sesu setinya na bia okunzu nya ya ope wie yes ya da sepa nyame enye nyame nhyira wadwuma so na onhyira wadwuma so ma onya sika bebre ya da se yo otu be ma na yete ne nka no 0260196064 and 0260196065 hello Ewie akafia phobia ni o to awrubon ye mankani ye kura ye awrubon ye mankani ye kura awrubon mamintil me no ka tan obi to ma de ndia obi to wa de ma ko si ampa cha anokwa Sompa 106.5 radio station address utia unya faso die free so papa and na traga na my say it's not of an go station bia Sompa 106.5 and one yetie amen afutu how de my no me e me fa ufiri mu ne say ma woni miru nua na me fa da me pa chawo national card ba o mia de bae anya hwe West Africa nyina ukwa obia diatum ahoyi a unti Tam George do ko se card ahoyi a afutu no enfa nka metam no na ojina so kere yes ate ma me mba chawo me nti edikan e kwa ma Aboagye akon national chairman efe fatale papa and the delegate Montoma Aboagye akon national chairman you to organize our Famano. You to organize our Oba. Abanga, Obia Betty Peche. I'm ready. What you are papa. And about me. What's about 2020 to be winning hands down? Mammy, me and my son, the call Assemblies of God. Majum, who ya papa. Anything, President Muhammad, Aqua Brutally, yeah, man award. And on beside I say, Papa, Trumutu, Ojituma now Yintum, and what Yintum, and on my award now, Mano. Me and man got a man for about Assemblies of God. So I say, 2 seconds, I didn't go anymore. I then a bell, no, Trumutu, bury at that parliament, at that on my penny. Our office, you are, and not in the fashion you. I want them bury Ghana and saying, Union to Mua. What the president, Minamika say, Minitumutum, thinking in our authority. Where the Ghana had or to 1 year. One natural. Now, some of God, what about so I mean, yeah. And then my dad for no call. Mammy Bajo, Cocoa for Untimin Tramuka. What am I going to tackle to International Airport? It's a set Dino, Nakotoka, a cool, a common Roma. Now, what is now? It's a one where you cool too. Liman, maybe Bajo, and Udia, a year. One natural, 1.4 years. And now to like the 200, 3 days later. I took a course in our toy, and I to like the know what I did so. And a team for young and I go to play. Right? May I go to pray at them? I go for the test or go to prayer and Gamunga. Now, I don't know. What was the Galamsi? What will be 12? And young man, you know, okay, you know, so and I'm going to who are the NBC for only a Juma. Bye bye. Medas say, Aurobon, the dinner dear Abba, Cantamanto, Accra, Ghana, West Africa, Africa, the world. 0260196064 0260196065. Ghana speaks our Sompa 106.5 FM Accra. Hello. Sompa. Yes, Ebenye. Mejo super. Echna ya bra dental screening no bra yen hwe osema.
Mati akunya ba me ba. Ah, bra e free we are na Unilever for acha Pepsodent. Why? Me da sumenyu aba. Maminti o. Wo mami akwenye mamintia me mampeni His Excellency John Dramani Mahama. Professor Nana Opoagye, Honorable Julius Debra, Chief of Staff. Amintia me boss. Honorable Akosua St. Peter of the Shipyard. Me MC Honorable Agbo, me MP. For the first time all this soka. I said state of Jamaica Benya. Nyamen Kano. Namintia incoming chairman, Mr. Usman, aka Dewa. Is it Minyaba? Nyachum Nibejai, the MPP for college or reborn a coffee of Fobin and I'm a bit share. Another plan catching to Jan Truni and Nyachum Nibejai. So, Timmy Coach now, Kuku cry for one time I catch up with it on Mampenia Pacoto, Jet Baku 4 in the year name met him. A broken and thrown wood can. Or reborn Uja, Assemblies of God and Phobia. And then, sorry, what is it of Uja and Phobia? And yet the leadership of the King of the Qua, sorry. Yamin Ausum. You want more form with the Bray. Yet now, I'm so trouble because then send it that's all. Mobo, I'm not check, yet your mind gun how. I'm on Penny Nanado. I award you contract $25 million. A money back. Say on painting, in touching you do not yet. And then young, Honorable Minister in Ashanti region. Essentially, Kumasi Dana Kuma Ponsin. But offers to go for the one back contract and one move. But Simon Kasa near woman wouldn't done it. Essentially, you pick tradition, penny of my painting, the Dimako SM, or you won't also become watching. Maybe you know. One name is Coco Gaman, so Coco price is no about him over. One tron to say, Baby, I come and say a bridge blue. And then your social media were Genzu and Colano Maniaci. Who can't be a no social media? In San Cloden Yejma. It was someone who said the face of Ghana politics is changing. And he said, don't say some of these traditional number of the most trust on their top. And CPMO. Ghana, and educate nice and UK tradition. Then a man find young Kuma. How can you be a funny to Kuma? So what I say? Over by then, your man penny and Nadu, and a Mamma baby. O Gananum sa, yet the Ghana man, you who you're 8 years old. Amoba and Ibrahim Mama says, Missy, now, Gabriel Shidaku, the Juma de facto Prime Minister. Missy, in 2016, almost now vote to you who know, not information center, Minyabano Libby. Now, so brand new Yabayaman Penino. You and who question the radio city TV station, and 5-star hotel. So what I say, one didn't Ibrahim Mama, the business type for oil. And then Nibraba not auto private jet. And the kind of business annoying. No one won't be getting you crowd position. Mobile for 8 years and you as a number of zero, they profit me forward 1 million. NSC from Mammy. Medasi pa ebena yetene nkano omo NDC Syria callers omo ojina mu ma party ne papa eye eben pa nyahankwa no kasa anopa oye adwuma but o make sure say obe defend the party na MPP for nso a omo susu ejina mu defend wo mo party no ye be ka say party mpani for ya mo nkae mo nkrofo no ya mo nkae o me ko adwuma mo ye no mo ntimi nye anopa yi mu tie radio issues ba na wo mo combat na wo mo defend both NDC MPP mo sorry ye ni ba bi kura mo nenam eti ya mo make sure say mo nkrofo mo be hwe mo ye hello Piao why na mehia ni Osi bantuma Akosua ho fehima. Oba papa Akosua Aboagye sempremo. Wie. Ame na mpom te say. Nyame adumo na wonso e. Oh, chedi ampo nyankopon. Voice ne ya familia para ye din na nyanya familia. Voice ne de ye familia obi kan voice ne ya family. Endro. Ese ye kono manu makru ma ye ni prebo. Minute to party. Ashimo over canable. Una ba me say agbeto medovo no. Sa agbeto na edi na nkasa ye din be. Mami, ebe nya brain matire umu. Da bi de kan din de ye simple ametimi abo. Na de obo e de me da timi abo. Eye toto pachi na majo so say ashimo si over canable. Any toto pachi.
Shimosio, over Canable. Eti toto pashi na se chire say. Mame. Oh, mame. Eh, who dey chire me mu toto pashi na se chire say? Assembly mood to Ankasana, Nananom na de mame. Okay. Omo chire say, me sini odusan, wuni odusan. There be. Odupon. Okay. Odupon Sebi, don't cry. You're born a permanent son, you chat to form. Or that's a Nibia in French means Shiano. He said, I was so obedient, I was so in such a case. I was also without Shia. Maybe would do town, it means to me, I won't say Shia. Okay. And I have found children. Okay. Aha, he moved to Ankasankasa. Okay, Mate. Eni ude maminti na me echenya me yadoma ya Sompa ha na ye nhwa wo sen ema for free professional dentist wa ha ye bompa ye se brebebem na mo aba uya na ya cha Pepsodent ni bi apart from social media me hu wo no me sheda hu face ai na echina ya behwe me face to face pa ai na oba na ye twa picture kora guso mama kamani be jedodo ai oba ye be twa picture guso mate maminti o we dey ebre no coveting theater when koma ya MC do me kwabenya honorable Edmond Lago and a tika kwesi mensa was the mashifi ya deputy CEO John Dramani Mahama here kashisha ni do otai fro ediani ya de breno nti ono ontena na winti mama wo futu anopai yema ho yema ni tie bebre onim we ye frɛ bibi sɛ o sen onyanko a ɔtan ni senti ni sɛ mama bɔne a ma yɛ sɛ me yanu ani na me ka twi we se a emu da hɔ da bi kura na me kura igbe kasa yi kura mpese mesua mama me tawase yakopɔ nhyira na onim me twi a me te ene manu a awo nti no me ho abɔ tan ama nkɔfo bi eba already so obi timi be ka sɛ me yedu fɔtie emfa no nfiedodo a medansi mi timi ndane dankyem obi nso sɛ me yokusi me yɛdan a mi timi ndane ahwe a be dia for the information me nya imagine the biara da sɛ me asantini a me pɛ me very proud of my tribe omo pɛsɛ omo link tribal comment ɛwɔ yɛn komodi mu a be kwa ko ha da bia no de yenyim firi mu kura fi sɛ ai omo to san firi wa futu omo fa futu yi no sɛ o se onyanko a ɔtan wo ne mom sɛ obi wo bibi na wuni bia oni nje ho na nyame ayo ana nyame ama obi mami wuni bibi yɛsesa nke edi afefa nkɔbɔfo anasa chichidi fa ɔbɔfo kane ni senti ni sɛn sɛ yɛtena ɔman yi mu John Dramani Mahama enko high plane John Dramani Mahama enko fa private jet entia $18,000 per hour ye na se obuya bema me pacho Ibrahim Mahama tisuoro ko former presupra na oye business ana nke kosi so woni ni aban NDC ba power the business akofom waka sem we pen MPP for na me de bi o msala o papa ni fie akɔgye adɔdɔde akɔgye de o ma ɛbɛkɔ ma no ɛnɛ the papa yi sɛ ɛna mame nya we clear a private jet and this a car a good garage o kwa no akɔgye aka no afa ba fie that for some months for some years and sana ya yama and na president kofo ɛwɔ da afa kɔ no ameto no wɔ ne fie so ɔkɔ ya sana afa kɔ no yɛ ready ama ba ye nke futu we farmer MPP Silver College na nko mu tirim no mu sia ade mfiri o se ye nto aeroplane te se car esisi garage fast forward no omunjai friend Ibrahim Mahama tehunu ana Mahama ko jige tuma ko ko ta university wo abrochire no nko mo de award ne ma no o se onyin tum nti se abai sesana se bill ni document o bia asa can I also catch and current and as a fourth parliament to the fifth parliament and say, no revise the bill, no more come on my penny, not on sign because waka or some of the bar of the sign or hesitate of the scientific to Uncle or Robinson assume Nama maybe chat or maybe Assemblies of God for oh, there be another men kasa and the men kasa. Medase, no dear, say, in sorry, be cry, and ye, but a bimo, a personal, a personal decision, and some nom a mape.
ene sa ne ma ye nipa na nkasa ebi ana asafo ne mpene so but oye na wasan so kwa asore aha say you adwamamo say Bible tia adultery but nkrofo committee adultery omo ye side chick business but edru kwase da omo kwa asore ntie no de ye mfa ntonye me fa nipa mienu pe na me de afrefo no abawie hello mini aba yes Diane Nana Kwame Amusiri New Boy Town. Nana Kwame Sompa New Boy Town Sompa. Nana Maminti watching Bra na yansha was in my way. Mate. Me pacho Mate Nana Maminti. And then you Kantanka, Reverend Kantanka, about Kakri Nofua. On the secretary, dear Konyana, or company secretary, do or Kakri Nofun, but will be unto Abaman. Then a Mabuna Musa Jumanigo. Ya no mo complain dru ba bia ya mo so omo fa adwumafian so nkan enye bibia na betima kwotena office obo ka kuri no fo a ye ma me oba na ye ma me telizawuni MP ho obi akonya ma mabu no omo mpezi omuhia ICT ne omo muhia se na adwuma headless ane tela ne disane mani na se free bubo sia ne free usia wi a obesa ma wakandi a de bekwa akobie adwuma nti mabu ye munya kwanya sa monke kamo mo mama ne mire se mo ye bibia ma mo daachen because ma me no na fo mu de ono do tuma yapoa constituency ne no na ono so ye de o ye nti ne du o sa mo bia keka no no mfa no nyu aka me ka ne se obi anya de ayo ga sam do de wakati Ghana card obe ne foforo o se sem card a ye register ne ma bia nti ma to ye nti ne no na wo mo de ba do shem because phone kura auto no try na kakra no mo ko be mo pass say so mo the phone ma wa they say if you mra so do tia no me tia ya o put me block o phone na won't even find your call say be pepper no mo peto mo the ship because we been to me and find the phone no am chobi on fan flood obi na phone na water go use what the flood obi near report ma sa phone won't even use bi am na block no just a water twene enye juma bi sa ne no mo peto mo di shem let's upload na e on so timete because e ba me say na we do sika to phone so pepe be ka say prophecy we do to na no bi of cabinet ma from say oh men are better and it's gonna me una better. Sanya man your purchase ya no kwan. Tie na yen support on your credit. And then the more money put to the acronym. Amen come on. Me da say ye fa di o chat wo kra. 0260196064. Hello. Hello Akosua. Hey, original. Oh, original Pantonia. Wo de yango boy ma dum pa. Adum rusu obi adomo. Wan pa ya na ahyase pa na menya wo batede de e ka to na bro. Anya go bi fra teme no nya gro. Anda go sama menche menya no mu ye djuma nyina pam ne oblempon. Ene yemia mu maka nyina metia obia. Anya go sama so menka so nyansa na makọ asemu so. Ena no assembly ti wo bide so a anya me de. Meka ye play or Sompa ne sebi adumbi ena akwanya bi na bia maye na yenya akwanya kasa wa no e wo radio so emu bebre sebi yenya ya fe no and in this over radio so na wa kasa ya mamre nyesi sifom wo te dedi ni sifom meka sora sebi uyo de to mu ema enya nti Akosua so to ni atu wo chaza ya so biem anda Akosua medade Akosua panyin bi 8 eye yewura lanjere masen wana na obrohima wo so odumya no to so wo chia wo kwa so nko so pa na anda Akosua men kwa asam no na mini ho sho Ghana nyame no kwere me enhwe ne ma bi yi no bi ni free so ana nsem ya sole ya de tu ya no de wo ke na ye ja ka kura kwa sa se na me bo na na sifo timi ma ni sifo Elementary media mesere sa asa no kwatre na waka anda ko sam no ya di yenya aka na be zewura mampanyina na mo na watu na wate bibibo na e mo from fa ye na nam do mu ko ha ne amane no ko yo mu ma ne ye no e ya mpa ye no kore ba ma ba mi budanza enem ne ye so ye ne bie aya na ya ge bibia no ma mefe no e de ne de ye e bra be ne de bo e wo ye ho e na Ghana ni ba sabi entokwa to wamla kora wo so wo ba obetna obewu ede bentra amemu NPP ni NDC jama ye mfia biasa ni enu no ye hunu so
ti me se Ghana ni ba se e ko nyina age tum so o man no enko yie dia wo ba ko to about 2028 akaye wura nchema de wono na nda ko so ya nyame yi na ma wo men se ba pe ma ko men no nyo men yi ena wo ye MPP wo ye NDC wo hu abato a wato kaye wura na do nya ewu amane hunu yo ama enya ewu amane hunu endide pe bi na siga na fo ko ade tabi yanse sa ya de na ma yanse sa yansa nya ba wa pe wura nchema de ma no so na na to an me mu ba pampa ma Ghana na ko ma na ngata se bi e pe ya jinse ye bi e ho abro me de bi a mi ko we Ghana ni ba na so wo ni mu de wo nya sa kata de na wa bi ni na ko USA to mama e bibia ko so na wa kan ni na wa ka kwa Ghana ba bia do no ana ko so nya se san ye enyo go ba bo ma no ana ko so amesra sa mo brand so de person na mes ma ba ko munya ne sa na na be bo amado do na etima bam mate yate ne ye be ne sema ba ko se de wo kan na ye ne sema ba ko a sema ba ko de tere bia nipa ne mo ne din ye kura na aso nti ne next week ye nya na 1.5 1 minute 30 seconds. I think say eno de ye at least your person will can be obetimi I said be betimi afa nipa bebre say ni etimi mamo ye mamo 2 minutes from next week there 1 minute 30 seconds every jwa de kono 1 minute 30 seconds na mani pa dodo no a etimi a kire o madwe fi say na bebre na na e line so nti nipa ba akofo wo back 2 minutes na si form kra na so nsi form a next week no 1 minute 30 seconds wo bo wudi no a straight na wo kwa wasam so na aboa eye we enti me ka mo se Sompa 106.5 FM akran so ye ha no se wo dofo bi di ne birthday wo pese wo de pictures ka ho na ye cha ede to so ana pese wo ye enquiries bi wo pay ye rate card bibia wo pese wo hu fa ye ho se wo china kra sei free dental screening aye ne Unilever Ghana Limited for baba be ye no Pepsodent se bia wo pese wo ba bi wa yera kwan wo pese ye kire wo kwan ne nyina de wo hia ye Sompa akra nko ade a your client service line in ye 053 18862 se bibi kura ne ye na wo mpe so ati say ye dwumadie bi e na wo mpe de wo pe your client service line no 053 1886216 053 1886216 tie bi 053 188 6216 053 188 6216 na obaha o pesa wo ye enquiries bi udofo bi di ne birthday o pesa wo de pictures videos ka ho ye wi a ne ye twa ne ya send e de amawa ye WhatsApp line e de adwuma SMS phone na wo be frɛ 053 wo frɛ ne ya mfa kra be frɛ wo back 053 188 6216 Sompa akra your line edi adwuma no 053 188 6216 endpoint homeopathy clinic Dr. Dubois Tonsa Frosebra na monfa homeopathy so ensa wo yare research based homeopathy treatment and ye ma wo second to none more than 17 years and wo the homeopathy ayadwuma homeopathy no ye alternative medicine na ni nro ni bibia edanso eti endpoint homeopathy clinic se akra ha na wo a wokɔ spinters ekwan so wonam kwan so ba bia friend share signboard wo de busa share signboard no obi a be kyerɛw man and mema mo pa wo prostate in men premature ejaculation nerve diseases kidney issues liver issues ni nyina wo ye ho adwuma ɛna hye no nso sɛ wo kuma sen so akronoma bo ahia ɛna tema community 22 ko wana so nkyɛn ho ba ko ho enti physiotherapy ɛne massaging wo ye ho adwuma awo na wo pɛ bra obema o prostate no enko ye bra ena oba wa wo pese wo hwemu abra na se the end point kra eye ne se wo ye free health screening kwase dan kwa na wonya adwuma free health screening e de ama obi a oba wo pese wo hwe wa wodim ena bema wo pese wo hwe wo prostate no bra na ye nhwema odim fidie a eye ultramodern 4D ultramodern scan no ebi ena odi premature ejaculation ni nyina wo ye ho adwumenti frɛ endpoint homeopathy clinic e wo 0244 867068 0244 867068 and 0274234321 0274234321 tbm 0274234321 na endpoint homeopathy clinic etimi abo ameka wo se nyame adoma wo kyena
Shannon so would do any better Sompa 106.5 FM Accra. Your office no ewo dome Watermelon Street. Ubo Google map on so edo beba. Na oba eye dome Watermelon Street, house number 21. House number 21. Ehona Sompa 106.5 FM Accra. Ye ni Unilever Ghana Limited. Akabu mo na de Pepsodent Aboagye so. Ye de professional dentist eba ye nim sedie. Ebi wo ha ho kire nti na mu wo dwiri de obedi ho ye de ka se me diska ko akoma dentist no ahwe mesen. Da bi wo dwiri de obedi ho. Wo dwiri wo water bill no light bill. Na ede na chese bi kura ni ho na ade akwa ko hu dentist. Ebi kura ni ho na wakwa me akase wo se na ye wo ya no wo ba no se no a emfifi ye ne ade no chese wo se sika ni ho enti Sompa 106.5 FM Accra ye market ya penti ye the dentist na brew ye de ne ba office he ya ye Sompa 106.5 FM Accra Watermelon Street do me bra na Unilever for the professional doctors dentists eba wo mo be hwe wo se na ma wo mo betu fo se bia ye ni sei o mo be kire okwan be fa so wo num no be di ni omu wi ano ma san chewade wo mpe we na wo pede eye Sompa 106.5 FM Accra nkwa na be ye wo sa enti saa dwumadie yi eto nsa frɛ brafa wukunu oyere wo ma fo obi a momra babia wo mfa wo ne akiri to car ne bra because a dentist no koye consultation a ka free consultation kra wontimi ntua mpo na aba bedru enti bra na yen check wo teeth ne mam yen hwe wo sene mam oh ebi kra pese wo po so pese wo sie fitam yen kra wo se wo se no ebi wa naturally no upo enye yie ukopo ebe hawo yare bi ye be sa professional check up na ma professional dentist ne be wo mu wi a ye be ma expert advice obi okra wo se no pese wo hye ni gold brane enkyira wo se enye sibia na ye hye ni gold enye sibia na ye pono enye sibia na ye kwohye se de be ye be keka si ani na ye wie nso a how to keep your teeth healthy and your mouth no healthy na da bia wotimi dia kokodo asene ni nyina no untua kapre untua dama enam Unilever Ghana Pepsodent and Sompa 106.5 FM Accra enti Saturday wo chena yi memenda bra na bra yen show cinema ye wi ana ya san chewade 28 March all day edamu ni nyina mo ha saa e say all day all round it time bia obe walking in bia na oba ntameye if say 10 a.m. de no mo ahyase eti brantem na yen hwe wontem na bibia enkoye nti we ye free dental screening invitation ayede ema wo hia ye na make won amemma ufiefo area for ka kire wo mo ejom dome market malata market kanashi kantamanto munyina ma Madina mumra Sompa ye wo dome ye ben dome market Rising Sun School no Watermelon Street e ho na wo na wonam achimota mall animu ho a wo sign more no ho a won sani fa so no a junction na di kan na dome market o de opa memfa even though wo fa ho a e do beba bra wonim kakra junction na toso mienu no kwan na toso mienu no fa ho ye mfimfin ho no a obeba beto se ye bo ho Sompa 106.5 FM Accra Apam Dadaa fa ye di dwame enko ma me mo asem no nyina na waboso no na sade osika se memre da no eye all day wankasa memenda bia memene da yi odache memenda we ya o chena nko ha etuma ni chamu a gisa afeda mo enti ehho asem no free na ukọ doctor na sen doctor ka che o se na wotwe se ne san bra na menhwe o se a emfa ho no kwa ntenten ka be fa kai aba enti ba bia wo bia fa kai na behwe o se na harvest place nso afidie no wo se ebe da kura chen de wo hunu da nyame de chen ya ofuoso de toso miensa no saada no good Friday ye fiada enti eda fiada ene na awotwe woto nsa frɛw First Love Center ye wo East Logon anwumre no 9 na dwumade na frase we Harvest Place 2026 eno na ye kohyia Tego Sisters Team Eternity ye hyia Harvest Choir for na ye sanso hyia Anointed Peace Esther no eno nti se wo sefo no how asetena mu abra na yenkoye ne dofe da Good Friday no na eno ne yese ansa na beba register na so registration ne free but star 725 star 1155 hash star 725 star 1155 hash unya boy no a emfa ho ne network adi di dwuma no wo register bra ye nyina enkamom ye yi nyame aye na ye som no kronkron mo na de ayira ewo ya bra bom honhom no
twedi ampon wahye na nan de amayen enti na yɛka sɛ total restoration no na mmom time herbal mixture no total restoration ɛwɔ malaria yadeɛ enyawo san kwa akɔfa wa hoɔden na ɔbɔ adeɛ de ma no abrɛ obio enti time herbal mixture wadi mfinhyia du mienu a utime nom bi na mo wafa afuro ma akɔda no fo ana wunya mfinhyia du mienu de amenkamfo ma wo time herbal mixture malaria duro entontoma wo no eduro ebegyew ene no afi wonu mato aduane si hɔ te ne pampan kra na wo ya afi uhia time herbal mixture saa na honam ye wo ya wo de asede ya borowo uhia time herbal mixture echechi ne beka ho de te se de wakum wo no watwa ne te de aka ye homa eno na boost immune no na esiesie maye saa na mema nso omamye mema mu na ema de buo be mamo bra wono mo hunu mo 0244 417 669 eno time herbal wo mo ahoma anopai me koso anumaka wo se Easter we mu no enya de aye mabaga kra esan se authoritative kingdom chapel rock temple se yemfa moja no emra soro ho courtroom ho ani emedi asem no esan se moja no na ebe kasa na no nso na kasa na wade wo ho no enti yeto nsa frew se Easter mu nyame de kyenya hya ase ada Sompa delight ifrase Sompa rhapsody hya ase no ano eno no timetable no 30th March trauma kwa kusi Good Friday no yeto nsa frew se bra na ye nenum dwumadie we Easter convention enyi wo hom frim na taking the blood to the courtroom ye yifri revelation adisem etire edumienu nkenkan so du ekọ duba kono enente brabie ewo rock temple wa beka enkrabotwe yeto nsa frew bibia efoforo so ana wonte ho ase bikura ana babia me kyerɛkyerɛ wakwa akodi baabi wo hwɛ saa botwe na yɛ asle botwe ene efre 0242 324 134 na yema direction no na brantem 21st century ayasabi ameka mfamo ya 21st clinic esanse wona ayasabi a wotime tenase etiti na adwenem na wo ye nhwehwemu ehunu yade a edi adasanya na ya pere ho a yenya aduro na adokotafo ahodo aminim wo mo no eka che se ye manage nanso ko 21st ahu se sa ye kio ana wo mo sa ebi ne sciatica no sciatica yare 21st for the whole wide world wo na ye hwehwemu hunu wo mo hu ye no nso ena twen World Health Organization kura adwene besi so na wo mo na sasa yade we de manage na ebe manage akopem se ebekum nipa kro ena 21st for twantomasi won kokose won be pa no aduro ente se wo mo sciatica aduro ente ye frɛ wo mo sciatica commandant wo mo tea no na wokɔ wo mo na ye research nti na frɛ on sciatica researcher afoforo BS ye bi no wo mo de sua 21st na saa wo mo atwa to nso obi ntimi ntra ye mpo na anopai utie mi a enye no nko na wo mo sa yade bia efiri utirinwi besi wo mo were so wo mo ehwehwe wo mogam ehu yade no nko a de a wo mo de aduro be ka ma ho atɔ highly efficacious medication 21st for na wo mo nuro nso nye nura wo be fa na to ana wakowura drugstore bi say wo tobie enti an wa hye nso ye watantra he run about atana kese no won kran ho na behu Dr. Sisters na Dr. Fano pai mema wo mo wo mo guso ye adwuma edi massage na akɔ edi bibia research ne lab ho nsema na akɔ scan ne nyina wo mo ye ho adwuma afi Roma ya so da na chi ewotema won mo wo ho ka so bom kwa no so obetuen ewodwamro mu ho a ehwe overseas timber market nchen ho na Sompa TV won 21st clinic wo ho Kumasi Asan na mekan afi wo sunwa na teaching hospital first gate o kwa wo nsanifa Dr. Thomas Tre won na Dr. Fone ya NSF no wo mo bo adwuma pa ama yade akura hu sampa wo mo ye adwuma tachima GM Bank dandadanum obenya yen wo takwade a ene wo low cost babia Sompa FM Sompa TV 101.1 wo no ehwa na abenya yen oboase cancer quarters wa na afi go so yene Sasa FM eben Chris FM enchen hwa wo brekum amangwase ehon so benya takra de efi kuma number 9 taxi station hwa 0540311311 ahoma wote ya che no kredie nti eno an edidi djuma 0540311311 ofra bra wo no
ye be kire ye nkorabata okonso a ayaresa enuruma ene ayarehwe no eye pepepe kasa natural mineral water enso e kasa na enyarewa ye fa wonsuo mu nyina edwane ene no state of the art technology ene ye dia dandan sanso yi so entu hwe ani abakasa ya senso no bru kroje na wonom nso a enyarewa ye fa wonsuo mu no wonhye bi da ebi ne typhoid cholera mo ene ne eka ho we ya mekan ewo ba bia wo pe bia to a wo kwa benya bie stores ahodo agigi bi ton ne boefo na esanso ye papa ento anketo a ho enkora na bia wontime nnom fu no no wapeketo ama no adantemu nso ho apono to ase no an ye de som afi wo hia bi wo office o akese wom ene ye wo dispenser nso wo hia nso nwunu enso hye ne nyina otimi bu na ye wo sachet mu de a eno nso ye to mbi afofofo back hospital achi e wo typhoid clan 0206 469 430 babia wo bia ye de betwa wo ayate se de ye ne delivery te se hajia special local foods no na hajia de ye tena so wo nuane ton mu a na ya sore esanse ye ka wo ba wo ni maduane yo na wo mu a wafa wo nwuma mu nso nsa no bo na wo nsa no hene a hajia ho a menim aduane a wo ni mu yo e wo ne pono so wo fie nuane tete ho de a ne wo fra na ba kwasem no ya mo anhunu yo nti no ene mu nya ni no hajia ne mu yo eye akpala na setiozafe ebia na eye abete de emo aba ya twimu kama ana so hia mo wache jollof ana ope assorted fried rice no hajia dan nsa style bia bi apreprensa tete ho nuane agidi ana de wo hen wo de kobodin kire no na wo be ya ma menu no ane se wo hwe so no wa kire aduane a wo kondo eni gina na eduru aboboa no sabra make say Apam Dadaa na womo SF na nwotwe mpa mu onwumre na wopon enti an wa hye ne nso wobetimi afa Obaagye wakokata okunu nu ya ne so efri hajia ho na wa SF no ebasa wa wade etim we ya mekan wato no ho apete wo ba bia Facebook ubenya no TikTok Instagram hajia special local foods ho na delivery for no nso ho ha womonya womo a ye ba beduru na ya mfa na manto so no bia enye womo a womra na yese abumu na hwiagu na kwan ne nyentira ya package ne kama ya ba na wa sefo ho 0246 359 921 0246 35 99 21 hajia special local foods wasi die aduane papa na wanya nkwa pa wanyina che no kre sana hajia kan wasi die aduane papa na wanya nkwa tenten na wanyina che enti meni aduane enkoyi eti apama ha na ye de dwumadie Ghana Today Ghana Speaks no ebesie nyame adoma ye dikan EST for asute say ye start ye new programming nyame adoma next week efijuada eko ye de Sompa nti sabre say nanka Sompa Rhapsody ya shase Reverend Professor Joseph Osafo de bema ya brabo mu nimdie adwada ukuada na fiada na onua ba nso mede bia brew ebenada ena ya wada adwada no obeye mind screening obeye mind screening e wa high mindset adwini bia wo timu edi wunya adwini bia wo timu emwa ma wontum pon no obi bie ani eti menso me wa ha na ma support no adwada no because adwada na ya unveil na edura wia no a na Abran Ruchi nso the best social entertainment show Sompa Delight now on so 1 p.m. to 3 p.m. no watenem na ye be unveil program ti wato sa frɛ awoho bebre on beba be sraye adwada no eti ye srenya me ho ahoten na ono a wahye nwuma pass no wode beba wie apa mo asem otwa to a wode ma yeti for ni sorry so ma me anope tie if say wunya ni say biem say next week no 25 na wa sɔre kɔ Dadaa ai no kre o nti ye bebo ahye next week no nanso asem ni ye tie wie se uhu se obi ikoso a yi ya ma wani nyema no